La wala pagba nagba tẽeda tãabã tɩ b me yeelame fi gayri masiyatillah, nagmã ra gãng Wẽnnaam todge. Sã mikame tɩ pagã nagmã pʋga a na n gãnga Wẽnnaam tɩrsa rũndã pagb nins meng sẽn yet tɩ b faasmame n pĩndẽ wã wakat ninga fo sã n lik b sʋka n wʋm kɩbɛɛ ning sẽn yit pʋgẽ wã, tashmaizu minha nufus, fo meng sũyã rĩida kaooda toolgo, fo sũur sãame rĩid nins n be pʋgẽ wã. Sã n yet tɩ nagmã tɩ naga fo yaa lislaam poaka n tʋg n tom nuu yẽese, fo sãn ning gã wã yaa fo na n tʋma nuu yẽesã wãna ningd õngd dãmba wã tɩ bala yẽ n be mooda yõ yaa mood la aya yõ yẽ sãn mood wẽna sã n mood kãngã a pa mood sẽn manegd wa. Diinã meng sagla tõnd tɩ d wõrg nu yẽesã la yãgs nu yẽesã wã tɩ hadis wa Anas wa waqata Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam tɩ n tʋʋm gãnegame ko-tõndo rasem 40 la lood fo pa yãk n yɩ wila rẽgda ye a bag pɩɩdo la zĩng sẽn pa rẽ fãa nug yẽesã yẽ la b sẽn da yɩ yãkd arzũndaare la b yãkd wa semen fãa wã yãmba ne la fo sã kẽ be n tond moasã tɩ yẽ la ra sãnda ã yõ yaa nagem ning sẽn pa fõgd diine donc lislaam pak zãada meng nene nagmã pʋga ra wa yɩ ned ning sẽn na wa tɩ sõkaam n moog ye wa lebg bãas sẽn be zagsẽ wa baa wa zũmaanba menga moa ning meng pag tõe n sõoda n da ba mi yãmba ne la yaa ye moa limat meng la sẽn sõoda moa limat yaa nabiyaam la taar fãa tɩ ye t'a moa t'a ustaaza tɩ yet ustaaza tɩ yaa yɛ ustaaza la meng a yɩ yɛ yẽ yaa kod wala yẽ yaa tikd la yẽ menga tʋʋmã pa zems wa la yõ ye bõe ning sẽn yaa meneng sor kɔa tɩ taoor dãmbã la zuto sẽn la sõma n yɩ sõma tɩ n kɛdbã tik bãmba bãmb menga lebg n na mins poorẽ dãmba donc yaa rẽ kete wala sõkaam n moogã yãmb tɩ Wẽnnaam dĩin pʋgã yẽ gɩlgem. Wẽnnaam yeela Surat Nisa seitan sẽn wa n wẽnd ne wẽnde fo pa yetɩ f na n yaafã ãdem-biisã la sẽn maan ãdem-penda barak la wala amurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, wẽnd ne sẽn na n pãnga n na n sagl b lame n yũsb yamã tɩ b teem fo Wẽnnaam naanega. Imam Qurtubi rahimahullah a yeela tafsɩɩrã pʋga Ahkam Lquran Lqurtubi a yetɩ fa kullu tagyiri a yetɩ teeng woo teeng fãa gilli n na n teem naanegã t'a ba leb n tõe n zĩig pʋgẽ ye yẽ lebga haram Wẽnnaam diinã pʋgã wala ned sãn dɩk fõnd tẽ n sõog ninga wa wakat kãnga tõe n peka la zĩig pʋgẽ wã bala yaa sẽn ning n tõe n yãk wa la ãmb maan teeng woo teengo t'a sã n ning wã sã pa le tõe n lebge yẽ soaba yẽ lebga haram baa yaa paga yẽ gɩlgem rẽ n get moasã tɩ wala sõkaamã mooga yãmb tɩ wala d ma rãmba sãnda la tõpa sãnda kẽ sõoba pʋga tɩ be tɩ pʋg zẽeg n tẽngre yik n sɩng sõoba mosã bõn tɩ rapa pa rat sãmba pʋg zẽegã ba neeme sõmasã n lebg wa barande kulɛɛrã yiibu yĩngr la tẽngre min n sõn kell sãam lebg wa bãng n legre dẽmba ne bee kulɛɛrɛ tɩ n yʋʋda dee kulɛɛrɛ donc yõ fãa yaa bũmb ninga ya sũ-sãamse a gesg ka neere fo leb n tɩɩmã Wẽnnaam naanego fo kẽ zunub tʋʋm pʋga yã yetɩ no tɩ zak soab meng n daad n kõt tɩ yɩ sõoda yãmba ne zak soab sãn da raam n kõ fo na yũ, zak soab sãn da raam n kõ fo yaa fo na yũ, zak soab sãn dar fo n kẽng bagre fo na n sak fãa faasmã diinã donc fo n gom tɩ yaa zak soab yetɩ b sõs bala a yel n ta nonga woto wa la fo sã n sõta wa bas fo a sã wa bas fo yaa ma fo maanda yel-kãngã wãna donc yõ fãa yaa bũmb ning tɩ d nekda taaba kaamã sõoba a lebga wʋsg wala pagb sʋka yaa yõ soaba wa t'a bõnosda yĩnga fo la lalgm yɩ tɩ bõnosde bɩ fo la gaz dõ tɩ b zãgsde wala sãn tɩ yõ soaba wa ayo t'a bʋkda a pa maan baa fɩ yaool n kẽnd n pɩlgre yõ yɛ bũmb ning fãa yaa tudgri d maan sugri la d la wa tʋg n pʋg nagma n yɩ Wẽnnaam diinã pʋgẽ tɩ b yeelame tɩ paga a sõm n yɩ ned ning sẽn yaa gũudã nagmã wɛɛngẽ parce que nagmã sõlba tɩ rag n pak ba tɩ sẽn wa bala bɩ fo zoe naag nebã n pa bãng diinã buudã pʋgẽ kɔa wala sẽn gom nagmã wɛɛngẽ wã yaa wa bõe tawsilu ashuur yaa wa zoobda tʋʋmba wa zoobda tʋʋmba yẽ me yaa bãas sẽn be pagba sʋk wa yãmba ne la donc yõ fãa yaa bũmb ninga l'islam paka zãg meng ne zoobda tʋʋmba rũndã rũndã zoet b wẽnda rãmba basa tʋʋmba yaa n lebg n ba tɩ lɛnda. Ne yẽ soaba t'a pa tolg n yaa mens kɔa, wala tɩ ya filli tɩ zoobda tɩ b naagmã sãn pãnem masã paam tɩ yẽ me sig bilf tɩ tara nagdɛ yõ ya bũmb ning t'a pa sakdẽ d zãagd menga ne sẽn tʋm zʋʋbrã tɩ hadisa wa vẽenega. Wẽnnaam sẽn tʋma alayhi salatu wassalam yeelame Wẽnnaam dig n yɩɩsa yel-sõngɔ n na n tɩ tʋma wo n mi zĩ n tʋmda nebã. Wẽnnaam diga fãa n yɩɩsa yel-wɛgã pʋgã tɩ hadisa wa vẽenega n kẽnd n tood b yẽna n tẽngã tɩ b tʋa wo n mi yẽna tʋʋba wo Wẽnnaam yiisb la a yel-sõngɔ n bʋgd b wɩ wa n tẽngã tɩ b tɩ boka wo n mi n bʋgda soaba wo Wẽnnaam yiisa la a yel-sõngɔ n põend b nin-kõbda Wẽnnaam diga bãmba rɩɩga zoobda kõengdẽ wã Wẽnnaam diga bãmb yiis yel-sõngɔ hadis rãmb wa vẽeneg yel bãmba wala ya nag n beed ma rãmbã sãnda ning wa yãmba ne dong d maan sugri la d ra wa pʋg tɩ m yõora yam yoogo n kẽesd menga wẽn-kẽesgo n balg menga ne Wẽnnaam geere yẽ fãa ya bũmb ninga t'a pa zemsd ye.